Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryetay o itaalawas na pauluan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mami, umadaling ti pa nagturpos ko iti high school. Kayat ko kumati mangala iti special needs education iti maysa nga universidad. Mabalin mat, iha. Pagsaritaan tayo dahi ta ni papam, apaman asumangpat man ipod ijay radio station. Mami, panag ko na yung atak at kabaulak ti ag-eskwela iti kolehiyo. Nga oray sa anak ang makakita. Kabaulam, anak ko. Apay kit dinasaan. No kabaulan dagiti padam asaan ang makakita, kabaulam mat. Basta determinado ka iti panagadal mo. Pampanunotek lang amin. No kasanon to ti panang handle kanyak dagiti agbalin a professor ko. Amangan ngamin no saan da maawatan ti kasasaad ko. Be positive, iha. Mamatiak nga agbaligi ka iti panagadal mo iti kolehiyo. Ag-eskwela ka, iti universidad nga adayo, dito'y ayan tayo, kunam, alaya. Wen daddy, awan ngamin ti kurso akayat ko dito'y universidad nga asidag kada tayo. Isuan napili klaangan iti sabali a pagadalan. Ang iha, ang mga numarigatan ka laeng, amo tayo matikasasaan mo. Nang runa, kat saan ka matanairwam nga agbalin nga independent. Mabalin ko kumamat a masursuro day taabanag, daddy. Dagiti ngamin amok, a visually impaired. Kabailan damat ti makasursuro. Saan ang mabalin niya? Narigatan. Ang mga nuan niya pa'y tidakes ang mapasamakan ka. Numuna, tababae ka pa'y mat. Sa nabalay nga ag-online class ka laangan, dito'y balay. Herman, manipod nalpas kayo ang nagsarita ka ni Alea, saanen arimrimwar iti Seledna. Saan pa'y apulos anang nangan? Talaga ka di asaanen nga agbaliw ti desisyon mo. Paula, kaya't kumat ang makaadal ti anak ta. Isu na laeng ta maamakak. Gaputa mga nuan niya pa'y ti mapasamakan kuana. Apay ngamin aday tati panunutam. Mabalintamat nga ipan iti ayan tinatalagad apagyanan ni Alea. Anya ti amom, amangan no nabaligin to iti panagbiag ni Alea, nga uray no kasjay asaan a makakita. Panunutak pa'y anaimbag dahito ang nagsaritaan ta. Diyak lakit di kayat nga agbabawi akto iti udi na, no bilang tamaya dayo kadata ti anak ta. Kablawan ka, Alea. Nakaturpos kan iti high school. Thank you, Jade. Anya ka diti linaon ti sagot mo kanyak. Nagdagsan man. Lukatam to laangan iti balayo. Iti kasta, maamwam no anya ti linaon day ta regalo. Uray da kami ka ni Dadim, iha. At damot sagot mi kan ka. Thank you, Mami. Sana na nakaumay ni Daddy. Gaputa busy mat iti trabaho na. Ado nga min dagiti iliplupas na a report ijay radio station na pagtrabahuan na. Iso asaanen na nakaumay. Ang kunana arumwar tayo, apaman amalpas ti trabaho na. Hello, Paula. Herman, sa dino ti ayan mo? Itay pa'y nga urayan da ka ni Alea. Umaya ko dita restaurant. Ano pa'y nga mintin lepas ko at trabaho dito opisina. Kartingam nga ron ti umay dito matuukan kami na mangururay kan ka. Unay kalakit din aya. Sige. Paumaya kon. Urayan dak dita. Kunaklakit din no saan kayo ang makaumay, Daddy.
Itay da kayo pa'y nga urayan. Pasensya kayo no nabayagan na kasimbang pat. Ano pa yung amin ti trabaho? Alakit din mangantay on. I-celebrate tayo ti panagturpos mo iti high school, iha. Uwan kaya. Adto ti sagot mi ka ni mama. Lukata, itikas na. Maamwam anya ti linaon ti regalo. Sapay la ko ma, tamagustuam ti sagot ni kan ka, Alea. Sige, Mami. Lukatak ti regalo yun. Wow! Kabarbaro a cellphone? Wen, iha. Dahit at tisagot mi ka ni mama. Iti kasta, adda aramate mo iti panagadal mo iti kolehiyo. No kasta? Palubusan da kun nga agenrol iti universidad, Daddy. Wen, basta saya atem ti panagadal mo. Iti kasta, maadaan kanto iti napintas a masakbayan. Kumusta ti panag-apply mo iti scholarship? Sani, anak ko? Good news nanang. Naawatak iti scholarship. Awanan ti parikot tayo iti panagadal ko iti kolehiyo. Ay nagsaya atin no kasta. Makaadal ka matlaangan iti kolehiyo. Awanan ti parikot tayo, anak ko. Uread dan scholarship ko. Agtrabaho aklata no kasdya nga awan eskwela mi nanang. Iti kasta. Adalat ta allowance ko. Sikalat ti makaam mo, anak ko. Tinapatag, ag-concentrate ka iti panagadal mo. No kasta, umadayo kan dito'y lugar tayo, Aliyah. Saan kanton ang makadwa? When Jade, iti ngamin sa baling nga universidad ti pagadalak. Saan ka nga agdanag? Friend ka mat iti Facebook? O di agchat ta no kasdya nga awan klase ta? Dumalat tami, nagkadkadwata iti personal, BFF. Ngam, naragsakak para kan ka. Gaputan na sulbaran ti parikot mo, no sa dino at talaga ti universidad a pagadalam. Naimbag nga ron tay manugot ni Daddy iti kayat ko a pagadalan. Saan nalata maliklikan ti panagdanag na? Siyempre, si kati kakaiso na nga anak dak ni mamim. Iso at talaga nga overprotective dakan ka. Pagsaya atam laang ti pampanunutan da, BFF. Herman, saan ka di asumrak ita iti trabaho? Aldawan. Saan? Gapot ako yugan kayo ka ni Alea amapan iti universidad. Agyaman ak unay, tanagbaliw ti kapanunutam maipapan iti panagadal ni Alea. Kunaklakit din, no saan nga agbaliw ti desisyon mo. Pampanunutek lang amin ti masakbayan ti anak ta. Kaya't kumat ang makaadal, nga uray no saan ang makakita. Isu nga imanugot ako iti kayat na. Mamati ak akabailan ni Alea ti makaadal. Imalakan ka ti anak ta? Nalaing kan honor student. Basta itultuloy tamet ti mang suportakan kwa na. Makalpas tumet laeng iti panagadal na. Dito'y kading apartment ti pagdagusa, kabayatan ti panagadal ko, Mami, Daddy. Wed iha. Mangtangdan kami iti mangkadwaken ka iti makalawas. Iti kasta, maisuro na ken ka dagiti nasken nga aramidem ditoy. Ken maikabisadom dagiti paset ti pagyanam. Kalpasan ti makalawas, agsublimat laeng ijay lugar tayo. Nubilang tanda ka sa pulam. Awagan na kami adagos, iha. Iti kasta, maipay adagos, noon yaman dayta. When Daddy, kat agyaman akmanan kada kayo. Gaputa pinalubusan dak nga agadal iti kolehyo. Kas iti kanayon ko nga ibilbilin kan ka. Agadal ka na imbag. Iti kasta, maaddaan kan tumat
itinapintas ang masakbayan. At tuyot ti balon mo ang mapan iti pagadalan. Sana'y anak ko. Agyam anak nanang. Sana ko namangan iti pamigat niti balay. Gaputa maladaw ako niti pagadalan. Sapay first day of classmate ah. Ibusum nga ro dayta impabalon ko ken ka ah. Ay, ado ti saan amang mangan. Iso di mo ko masayangan ti impabalon ko. Un ka di. Unay kayo na ya. Kasla klaubing abasit iti panang palpalagip nyo kanya. Ay na, ibagbagak laang anak ko. Ala, agid dantan arumwar. Tama pa anak matan iti apartment apag drab-drabahwak. Sige nanang. Intay nga rodan. Itay pa'y anadlaw ko akasla da pampanunutam, Herman. Apay, adda ka di parikot mo iti trabaho? Pampanunutak ti anak ta. Nakastrak nga ta iti pagadalan. Nasaya at nga ta ti trato kan kuana dagiti profesor na. Awagan ta ni Alea inton rabii. Iti kasta, maamuan ta no kumusta ti umuna nga aldaw na iti klase. Nukumata makakita ti anak ta. Kaya't kukuma nga agbalintong abogado. Isukuma ti mangtungpal iti arapaap kukumaidi. Kasjay mati kasasaan na. Isu nga imposible ang matungpal na ti kaya't ko para kan kuana. Uray no saan na makakita ti anak ta. Nasken nga agbalintalat ta a proud ken kuana. Gapot aramiden namut amin ti kabailan na. Tapno makaadal. Nalpasan ti umuna nga aldaw ti klase. Orayak langan ti mangsukon kanyak. Iti kasta, makaawidak mata ni ja apartment. Nalakalang mata masursuro ti agpapan ken agawid. Gapot mo mat dagiti tricycle ti apartment apag dagdagusak. Hi, miss. Siyak ni Sunny. Agpadatamot lang nga education student. Iso na lang. Ta English ti major ko. Syakmat ni Alea. Special needs education ti major ko. Nice meeting you, Sunny. Nice meeting you to, Alea. Ay, mabalinti makigayam? Uwan awan parikot iti dayta, Sunny. Maragsakan nakmat. Takayat nakngagbalin na gayem mo. Nga oray sa anak makakita. Anya ti kunam sanay anak ko. Kaadalam ti may sa abulsag nga agdagdagos iti apartment apag papaaya kas caretaker. Una nang. Isumot lagayam nga mamuna kayo. Ta itigayam apartment apag papaayan nyo ti pagdagdagusan na. Ay way nanakaw. Idi damaw. Ada kadwa na amang bambantay kan kuana. Ngam kalpasan ti makalawas. Pimanaw matlaang ti kadwa na. Gaputa alistaw ang nakabisado na ti apartment. Imbaga, taalisto na sursuro na nanang. Ganuray ti klase. Nalaing ni Alea. Siya kakanayin ti mga alalay kan kuha na. Nukas jay, nga da kasapulan na ang material. Para iti discussion mi. Ada nga mi nagiti subjects nga kaklase kami. Nga uray no agduma kami iti major. Ala ay kat makigayim kalatakan kuha na. Iti kasta. Saan mat ama homesick? Nukas jay nga awan kasarsarita na. Itay ka pa igayam nga da dito'y classroom, Alea. Nagsapa ka mo ta simrekan? Wan, Sunny. Talaga nasapa ka simrag. Gaputa kayat ko ang makasarita ti maysa nga instructor tayo iti maysa subject. Ada nga min parikot ko. Ah, apay. Anyat parikot mo? No, okay lang kan ka. Ibagam no anya dayta. Tabareng ada maitulong ko. Anya ti parikot ni Alea. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo alawas na pauluan. Panagporsihi. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika,
Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.